Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi ad uqmeɣ les frites marinées. Ur ncerreb ara aṭas zzit. Teḥwiǧem daki 700 gram n lbaṭaṭa tgezmem akka. Teḥwiǧem daki zɛiṭra neɣ zzeɛter cwiṭ. Daki yiwet n tejɣelt n dessert ifelfel azeggaɣ. Daki cwiṭ nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, lemleḥ. Daki ad tmeḥqem mliḥ, ad teddzem tlata n tfednin n ticcert, neɣ uqmet yiwet n tejɣelt n dessert n ticcert en poudre. Ad teḥwiǧem dakken daɣen rebɛa tjeɣlin n la maïzena, nesɛa neqli lbaṭaṭa-yaki. Ad teḥwiǧem daki snat n tjeɣlin n lyaɣurt nature, yakk sin ifuṛaẓ n tmellalin pour la marinade. Tura ad rbiɣ yakk wiki, ad d-rnuɣ les épices-agi yakk ticcert. Ah, samḥet-iyi, qrib yeɣli. Ad terwim yakk akka. Ad d-uqmeɣ yakk lbaṭaṭa-yagi ɣer-s. Ad tt-rwiɣ yerkul. Ad tt-ǧǧeɣ azal n 10 neɣ rbeɛ saɛa, ad tecreb yakk la marinade-agi, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura aql-i ad sseḥmuyeɣ zzit, ddmeɣ-d yiwen uḥric akka, ad s-d-uqmeɣ snat n tjeɣlin n la maïzena. Ad tt-rwiɣ yakk akka. Ruḥeɣ tura ad tt-id-qliɣ. Tura attan teḥma zzit. Ad tt-id-serseɣ akka. Ad tt-ǧǧeɣ ad teqli. Tura sima ad teww lbaṭaṭa, ad wen-d-fkeɣ daki une petite sauce, yesɛa teččem yis les frites-agi. Ad teḥwiǧem daki yiwet n fromage frais. Ad teḥwiǧem daɣen daki 50 gram au fromage blanc. Mbeɛd ad ten-rwiɣ yerkul. Nmeḥqeɣ akkaki, tuɣal une petite sauce. Ma yella tebɣam ad teččem s ketchup, ṭumaṭic-nni taẓidant, neɣ ma tebɣam ad tbeddlem, la petite sauce-agi, elle est très bonne. Voilà. Ad terwim yakk akka. Ad tesɛeddim yis les frites. Atan tura kkseɣ-d ameqli amezwaru, serseɣ-t di papier absorbant, ad yecreb yakk zzit. Elle est croustillante, mdennit. Atan tura sweǧdeɣ-d la sauce-nni au fromage, yakk le yaourt, fromage frais, yakk le fromage blanc. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, parce que bninet mliḥ. Attan, elle est croustillante, s lbaṭaṭa-yaki, avec une crème très bonne. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, bḍut-tt, partagit la vidéo, les amis-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.